Mà sét khảu ti tổ công, công tổ ti hữu nghị, ti vinh đế son phản son tổ hữu nghị tai ung đa sư. Tổ ti pết lăng băn vả sa lăng văn con pết lăng khảu pắc thơk quay than. Sa lăng khảu pắc khơng nam khỏi bằng máu bốc tổ khăn mà than tổ chu. Than tổ khấn chu, than chăn, than tổ khấn quan, than chính na đế, than long than lao. Than long than lao binh mã bổ than cái đàn lộc bạc binh na chuẩn bị than tổ binh sang than khảu. Vài lộc bốc tiền cờ lục đơn tiền than khỏi du khai tổ công, công tổ ti khai pắc lòng than tổ công khai vam lòng khả há. Bơ kí lục bốc lau nả quan lục đan lau nả khỏi đảy kin păng tổ ti đảy du tí tổ công đất có tổ công sông có hà bá. Vay mơ đảy kin mi lùm vi xí kí mi lùm cung an năng ti tổ công an năng không tổ ti, tổ ti chí cồn cai không sao chí cồn bán. Nì bắt mi việc lăng nì sing ma tí tảo quân binh chang ngô bết rồi há. Mơ kí lục bốc lau nả quan lục đan lau nả khỏi mi lăng binh mã khảu thu đắm tiểu xà thế lông khảu thu nhà tiểu sét. Khỏi thói mơ chú ý khỏi ai nhà vàng. Đây. Thủ công lên bà. Ăn cái thủ công lên. Ừ. Được ăn này người ta đất có thủ công sống qua bá mình cũng ăn thủ công làm ăn làm gì. Cứ sống tạm bợ này. Mình sẽ tự lập lên chứ. Lập lên xong mình lấy gà các thứ ra mình thủ lợn ra mình tạ chứ. Tạ ăn lên xong mình nuôi gà nuôi ké nó mới nuôi được này. Xong rồi nó làm cái gì nó mới phụ hộ được chị này. Được ăn chỗ thủ công đấy. Đất có thủ công sống qua bá. Mình khắc lập được mà. Nó có ăn cái gì của mình đâu. Cái Tết mình mới đi thôi mà. Thì ví dụ là mình làm thêm thì là bảo thầy người ta ăn cho. Xem vào ấy, thấy nó bảo nhà này có ăn thủ công đâu mà xem sói cái gì nữa. tơ bơn, độc tơ đam tăm boi, cai nả đam đinh mă cai đinh, đinh quân tơi tam đinh mă căn đong đinh quân pay teo. Lộc kẹo tiểu hảo thong tam mương cốc pháp tí a pháp tổ trai tiểu các binh thầy binh tướng. Binh nhà cha ma khâu con binh lục mòn khâu theo binh con năm khâu lèo ma sét khâu đăm cha nha đăm tổ phú đăm lương giang đăm cha trên lương ổ. Cốc mi ổ chó mi say say táo mi say say lông mi lèo. Pháp sâu pháp sầm sương say sâu say sương ổ. Pháp sâu pháp sét sáng say sâu say sét sổ tư lục lìn đan tư lam lìn nữ tư lục lìn lu tư phú lìn già. Chết số chết tên là tèo số ở khẩu khiến tiên ở khẩu hàn. Lục bốc hăn tha đăm bô nả tha pả a bô hăn. Tăng hăng bô hăn tăng đăm chắc chính khẩu phước ma van khẩu san ma sing. Cốc say kê mê say lông pháp sầm tăng say phú. Say kê khẩu sa say lông khẩu sét khăm mốc cốc mốc au là khăm mốc khót lọt au van. Mê lăng khẩu pắc tơ khỏi than sa lăng khẩu pắc cơ nam khỏi vòng. Ma vòng tô can ma than tô chu than tô chu za dan than tô can za dong. Than tô cun chu than chăn than tô cun quan than chu. Na đảy than lòng than lào than lòng than lào vinh mạ bồ than. Ai đàn say lông bồ chừng vinh mạ khẩu cun sa. Lai lộc bốc nả khoan lục đan nả khỏi du kháy đăm chá nhà đăm tổ phù đăm kháy pắc lòng than đăm chá thến khỏi kháy đăm lòng cả há. Cô đăm mi đảy pắt ví lục vá mi căm khăn lục bốc mi đảy pắt ví ma cổ kín xe mi thư khen lục lắm hèn kín lầu. Ăn tì mạch tì tấm tì mạch lầu ao tì tấm lầu rú tì mạch lầu. Hón lai há tì giả hón lai dừng khăn hao ai dẹp. Tạ tấm tạ mạch lai há. A tu ma thím ma tẳng pắc cú ma pắc tán tu lơ lầu chính hảo tắc hảo tô. Ăn cốc lầu mi ổ chó lầu mi sướng há. Cốc lầu mi ổ chó lầu mi say. Bơ lục bốc lầu nả quan tay mơ đảy kín mi lùm ví thí kí mi lùm cung. Lập ăn tạm tưởng ai ăn nhà vàng tưởng chứ. Tu lơ lầu chính hảo tắc hảo tô cầu lộc chính ma cầu xài chính cấn. Nhà mi lục bốc lầu. Seng va lầu ốc. Mơ chính ết đang đang ết lục. Đảy 67 pi nền tôi khốp đảy khẩu khiến nền chung khẩu hàn hàn nắc hàn na. Hàn tam môn nắc na lòng tàng nắc thí. Phải mơ cải pha phượn ốc đang pha đen ốc. Sắc này hả. Mình chính đảy lì pi chính đảy khoảng ăn pi chính một ăn khốp chính đảy đay. Ăn mê sính mê sầu đồng khái pun pung mù nàn nàn lệ pù lường pang pù giáo. Cậu vắng mần phèn cậu kín mần giòn cậu tắc cậu tắm tắm cậu tắm kiều tiếp cậu tao số. Cải con mộc con xài cải pẹc hổ xài xài. Nhà mi bốc diếu ma lù diếu khẩu họ mài đang. Nhị đang đang nhị sổ cùng 67 pi niên tuổi phong phú sĩ nhị tiếp cùng tuổi cùng niên. Cùng hàn nắc hàn na khốp đảy khẩu khiến niên chung khẩu hàn cải pha phượn ốc đang pha đen ốc. Sắc mình chính đảy lì pi chính đảy quảng cải anh tay thầy thân anh nhận thế mà. Cải pẹc hổ xài xài cậu vắng cậu kín cậu vắng mần phèn cậu kín mần giòn. Ví siêu cường khăn san siêu lạc siêu lạc tứ phương siêu cường tứ xứ. Siêu lạc tòng na siêu cường tòng lầy sa phàm nòn phón ơn cháo nòn phón pón. Nhà mi bốc lầu seng va lầu ốc. Bốc phước lòng tắc sai nằm chai lòng tắc khí nhị đang đang nhị lục. 37 pi niên tuổi khốp đảy khẩu hàn nắc hàn na. Hàn nắc súng na hàn nắc na súng khẩu. Còn sắn tàng toàn mình. Mơ lục bốc mơ nả quan nhị ngột nỉ siêu khím há. Lồ cải nắm sông pái lồ lông nắm sông phái. Ốc tàng cải dao sâu lòng tàng dao hí say khí ngột nỉ há dao sâu há. Nắm thá tốc mọc thá hỏi. Cải ăn con mộc con xài phả phận. Sắt đang phả đen sắt mình súng sắn tàng quan mình cải pẹc hổ tòn tàng há. Áo anh tay thầy thân nhận thế mà. Mình chính đảy lì pi chính đảy quảng nhang bốc diếu ma lù diếu khẩu ọ lèng giang. Bồ nhị đang đang nhị lục đảy 36 pi niên tuổi khốp tăng khẩu khiến niên chung tăng khẩu hàn. Hàn pi súng ma hàn khốp súng khẩu ví siêu cường khăn san siêu lạc lòng tì bên sống lòng tàng bên thí. Cờ hai phắc lòng cờ sông phắc mốc lòng tì tiểu niên lòng tàng tiểu thí. Song phú sĩ nhị thiếp lòng khái nàn pang lòng tàng nàn lệ. Nàn nào đại lệ giả công đại pang giả ngài đáp lại công ơn đền ơn bờ công sinh bà đệ tử mừng khát tướng ba khá mừng khát tướng kinh. Nhang mi lục bốc mơ nả quan lục đan nả khỏi bốc lầu seng va lầu ốc bốc phúc lòng tắp trái nằm chai lòng tắp thí để chất pi niên khốp. Bốc đảy khôn ngoan lòng tàng khôn khéo khôn khéo hơn cha khôn ngoan hơn mẹ lịch sử. Mơ lục bốc mơ nả quan lục đan mơ nả khỏi. Cải kích căn kỷ căn lòi căn sương căn sát căn tiềm pù lầm là súng khẩu pòn sắn tàng pòn mình nắc na lòng tàng nắc thí há. Mơ lục bốc nả quan pù bốc ao na pù van mắn bốc tình pàn va tình kéo bốc nhang phèn va nhang giòn. Nhăm bốc nhị đang đang nhị số, đảy 4 pi neng khốp bốc nè. Bốc nè lòng hét peng va đeng lòng hét pi, bốc nè lục nỉng, bang lai au lục nỉng pay ai pay khăn pay kí, kin khảu tăng sai, kin lai tăng sứ, nỉng chính nỉ pi chính quán. Păng sam mỏm sếc pét rỏm sứ lục khọc sứ vọc chò. Mơ lục bốc mơ nả quan, lục lăn mơ nả khỏi. Bốc sam đang đang sam lục nỉ. Mơ lục bốc mơ nả quan, lục lăn mơ nả khỏi. Bốc khảu quan lăn khảu khắc tiêm pù quan đưm lả quan tổn nỉng quan công chính quan. Mơ lục bốc mơ nả quan, lục lăn mơ nả khỏi. Số pi nong nè, pơk bốc pơk va pay hả. Nhảo tắc khảo tố, bốc nè cải mơ tu pun nô báng tu há nô kim pay. Mình chính đảy lì pi, mình chính đảy quảng, mơ lục bốc nả quan. Lăn lau nả khỏi hả, pay nè đảy kí kơ hô dô khảu mốc. 2-3 pi mà quảng hả, khảu khốp mà hứng nhà mì. Pên pên nọc bà bên sung nọc lùng bên quảng, pên pên nọc bà sung bên mà nọc lùng bên khảu. Pay hả, pay nè đảy kí kơ hô dô khảu mốc mà thói mà chứ y khỏi án là vàng.